يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай Зулкъаъдат бетта чухь да вай, укхул тӀехьа боагӀаш бар Зулхьиджат бутт ба, гӀурбан бутт ба. Ер бутт хьахилар, оршот дийнахьа хьалхара ди а долаш вай аьннадар, иштта хьабоагӀаш ба ер бутт. Укх тӀехьа вай кийчдала дезаш бола болх малагӀа ба? ГӀурбан болх ба. Фу дергдар вай, воаш дукхагӀа Дала маьл лургболаш? Дала Къуръан тӀа вайна хьалхадоах, Дала йоах, Веза-Воккха волча Дала: «والكاظمين الغيظ», ше эгӀазвахача эгӀазло чухьулъяр, «والعافين عن الناس», Даьла ший духьа наха къинтӀера валар. Из доккхагӀа дола хӀама да, саг къинтӀера воалаш хилар. «والله يحب المحسنين». КъинтӀера болаш бола нах, вӀаший къинтӀера болаш бола нах Даьла дукха безаш ба. Цудухьа вайна юкъе долаш дола моллагӀа халахетар, вай вӀаший къинтӀера довлар, из Дала вайна доккха дика дергдолаш, вай даржашка лакхдоахаргдолаш да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن العبد ليدرك بالحلم», кӀаьда-мерза хиларца Даьла лай, «درجة الصائم القائم», ура латташ, бийсан, дийнахьа марха кхоабаш вола сага даржанга Дала кхоачавергва шоана кӀаьда-мерза хиларца. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما نقصت صدقة», Ӏа сагӀа деннадар аьнна хьа хӀама эшалургдац хьона, «من مال», хьа рузкъанах. «وما زاد الله عبدا», Дала лай совваккхац хьона, «بعفو», цу сага гешт дича, «إلا عزا», сийленгахьа мара Дала совваккхац хьона из. «وما تواضع أحد لله», Даьла духьа цаӀ хьоасталургма вац хьона, «إلا رفعه الله», Дала даржашка из хьаллакхвоаккхаш мара. Дала царех долда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من أعطي», шийна Дала дика дича, шийна даьча диканна, «فشكر», шукр даьд цо. «فابتلي», цхьа бала тӀабена, бало лаьцав из, «فصبر», сабар даьд цо. «وظلم», саго зулам даьд, «فاستغفر», гешт дар лахад цо. «وظلم فغفر», ше зулам дӀадича гешт дар дийхад цо, шийна зулам хьадича, гешт даьд цо. «فقالوا», цар аьлар: «يا رسول الله، ما له», фуд цу сага хулар аьнна, иштта болх беш цун наькъа тӀа из хул аьнна. Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: «أولئك», уж нах яхац хьога пайхамара, йоах Дала яхаш, пайхамарга хьабелгалдаьккха да из, «لهم الأمن», тешам цу наха ба хьона, «وهم مهتدون», Дала нийсбаьраш уж ба хьона, йоах. Дала царех долда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا جمع الله الخلائق», халкъанаш гулдича Дала, «نادى مناد», кхайкарал доагӀаргда: «أين أهل الفضل», Дала камоаршал яь нах мичаб аьнна. «قال: فتقوم الناس وهم يسير», цхьа нах хьагӀовттаргба, кӀезига хургба уж. «فينطلقون سراعا إلى الجنة», сиха ялсмале дӀабугаргба уж, дӀагӀоргба уж. «فتلقاهم الملائكة», малейкаш духьалкхетаргда царна, «فيقولون», цар аргда: «إنا نراكم سراعا إلى الجنة», ялсмаленга сиха ма долхий шо аьнна. Шо сиха долхаш бӀаргагу тхона, «فمن أنتم», малаш шо аьнна. «فيقولون», цар аргда: «نحن», тхо, «أهل الفضل», Дала камоаршал яьй тхона тӀехьа, цу камоаршалон ахӀлой да тхо аьнна. «فيقولون», цар аргда тӀаккха: «وما فضلكم», Дала шоана яь камоаршал фу бахьанца я аьнна, малейкаша хоаттаргда царга. «فيقولون», цар аргда: «كنا», тхо дар, «إذا ظلمنا», тхоашта зулам дича, «صبرنا», сабар деш дар тхо. «وإذا أسيء إلينا», тхоашта во хьадича, «حملنا», кӀаьда-мерза хулаш дар тхо. «فيقال لهم», царга аргда тӀаккха: «ادخلوا الجنة», ялсмале дӀачухо, «فنعم أجر العاملين», оаш санна йолаш йола Ӏамал хьаеш наха тахан Дала луш бола маьл дика ба шоана. Дала царех долда вай. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: «الراحمون يرحمهم الرحمن». Нахах къахетам бечох Дала къахетам бу шоана, ارحموا من في الأرض, лаьттарчарех къахетам белаш, يرحمكم من في السماء, сигаларчар шох къахетам бергба шоана. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: لن تؤمنوا, иман диллане оаш иман дилла ма дац шоана, حتى تراحموا, шо вӀаший къахетаме хилалца. قالوا, цар аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, كلنا, тхо дерригаш, رحيم, къахетам беш да-кх тхо дерригаш, аьнна. قال, Элчано аьлар: إنه ليس برحمة أحدكم, шох цхьанне, صاحبه, ший доттагӀчунца къахетам бора аьнна, из вац шоана къахетам беш вар. ولكن رحمة العامة, масса болаш болча нахаца Ӏам болаш бола къахетам ший дегӀагара гуш боахар, из ва шоана къахетаме вар, аьнна, пайхамаро иштта хьоахайоал из. Дала царех долда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يستر عبد عبدا في الدنيا, хьай бусалба вешийгара гӀалат даьлча, цунна къайле йолаш дола хӀама дӀахьулдергма дац хьона Ӏа, إلا ستره الله يوم القيامة, къематдийнахьа хьа гӀалатло Дала дӀахьулергйолаш мара. Элчано цӀаьхнахьа йоах: من ستر عورة أخيه, ший бусалба веший Ӏоврат гучадаьккха саг, цунна къайле гучаяьккха саг, дӀахьулъяь саг, ستره الله عورته يوم القيامة, къематдийнахьа цунна къайле Дала дӀахьулергья хьона. ومن كشف عورة أخيه, ший бусалба веший къайле гучаяьккха саг, كشفه الله عورته, Дала цунна къайле гучайоаккхаргья хьона, حتى يفضحه بها في بيته, ший цӀен юкъе ваьккха, из ийрча воаккхаш, Дала цунна къайле гучайоаккхаргья хьона, йоах. Дала лорадолда вай цох. Бусалба наьха къайле ювцаш дола дакъа мо дакъа да, телефонаца хилда из. Тахан дукха говзанчаш армяний, язонца хилда из, хабарца хилда из, бусалба нах бувца-бувцаш, цар къайленаш нахага ювцар, эггара хьалха цо дер фуд, ше Дала ийрча воаккхаргволаш дола хӀама шийна тӀадахьа цо. Дала лорадолда вай цох. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم, шоана хабар дувций аз, بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة, мархал, ламазал, сагӀал хьо даржашкахьа лакхвоаккхаргволаш долча хӀаманца, дезагӀа долаш долча хӀаманца хӀама дувций аз шоана? قالوا: بلى يا رسول الله, дувцал тхона из, аьлар цар. Элчано аьнна дош да: إصلاح ذات البين, Элчано йоах: إصلاح ذات البين, наха юкъе юкъ тоаяр да шоана. فإن فساد ذات البين, наха юкъера юкъ нагахьа санна йохаяр, из фуд аьлча, هي الحالقة, дин дохадеш дола хӀама да шоана из, дин дӀадоаккхаш дола хӀама да шоана из. Элчано йоах цӀаькха хьадисагахь: أفضل الصدقة, сагӀах дезагӀа дола сагӀа, إصلاح ذات البين, наха юкъе юкъ тоаяр да. Цудухьа еза ханаш хьайоагӀа, мархий бетта, вай маьждиге ах тарахь де аьттув хинна беце, дукха дика хӀамаш де аьттув баьлар вай. Амма бакъда гӀурбан бутт хьабоагӀаш хьажол де вай аьттув беце, е деррига дикан хӀаман наӀараш йийла латт вайна, дукха дика хӀама хьаде къахьега деза вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من رد عن عرض أخيه, ший бусалба веший сий доадеча метте, из сий ца а доадайташ, из юхатеха саг, رد الله عن وجهه النار يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, наьха йоахьмараш жожагӀате тӀайоагӀача дийнахьа, Дала цун юхь жожагӀатенах кӀалхарйоаккхаргья хьона, бусалба веший юхь цо сий доадарах лораяр бахьанца. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من ذب عن عرض أخيه, ший бусалба веший сий доадарах, بالمغيبة, гаьнача хьай бусалба веший сий ма доаде, ма ала цох во дар аьнна, Ӏа цун сий лорадой, كان حقا على الله, Далла тӀехьа хьакъ да Дала шийна дӀаэц шоана, أن يعتقه من النار, жожагӀатенах хьалхавитаргма ва из, йоах, из саг. Хьай бусалба воша Ӏа лоравар бахьанца Дала жожагӀатенах хьалхавоаккх хьо. Элчано цӀаькха а йоах: من اغتيب عنده أخوه فاستطاع نصرته. Шийгара ший бусалба вешийна гӀийбат деш латташ хилча, цунна гӀо де низ кхоачаш ва из, فنصره, цо цунна гӀо даьд, гӀийбат дергдоацаш ма вувц из, аьннад цо. Цо из цунах гӀийбат ма де алар бахьан долаш, نصره الله في الدنيا والآخرة, Дала дунен чухьа а, Дала къематдийнахьа а гӀо дергда цунна, йоах. Хьал цо ший бусалба вешийна цо гӀо дар бахьан долаш, Дала дунен чухьа гӀо дергда цунна, къематдийнахьа гӀо дергда цунна. وإن لم ينصره, цу бусалба вешех во хӀамаш дувцаш хилча, Из гӀо ца деш Ӏийча, أدركه إثمه في الدنيا والآخرة, дунен чухьа, ахартен чухьа цу гӀийбат деш наха хулаш дола къа укхунна кхоач хьона, йоах. Цунах дӀахув из цу къинах. Дала лорадолда вай цунах. Охьча вайна тӀехьа да гӀийбаташ совцадайта. Еза ханаш я вайна йоагӀараш. ВӀаший дукха деза. Элчано ший хьадисага йоах, صلى الله عليه وسلم: المرء, къонах, مع من أحب, шийна дукха везачунца хургва шоана, йоах. وعن أبي ذر дийцад, رضي الله عنه، قال: يا رسول الله, аьлар цо, الرجل, къонах-м, يحب القوم, нах дукха безаш ва, ولا يستطيع, низ кхачац цунна, أن يعمل بعملهم, цар яь йолаш йола Ӏамал хьае низ кхачац цунна. Амма бакъда нах дукха беза цунна. Дика хӀама деш бола. قال, Элчано аьлар: أنت يا أبا ذر مع من أحببت, хьайна дукха безачарца хургва хьо къематдийнахьа, аьнна. قال: فإني أحب الله ورسوله, аьлар тӀаккха Абу Зарра. Я РасулаллахӀ, йоах цо, сона Даьла дукха веза, Даьла Элча дукха веза, йоах цо. Элчано ма аьннадий цул хьалха хьайна дукха безачарца хургва хьо, аьнна. قال, Элчано аьлар: فإنك أبو ذر. Хьо Абу Зарр, аьлар цо. فعادها, цӀаькха а аьлар цо, хьо Абу Зарр, аьлар цо, مع من أحببت, хьайна дукха безачарца хургва хьо. فعادها رسول الله, Элчано цӀаькхаза, цӀаькхаза юха хьоахадаьр из, хьайна дукха безачарца цхьана хургва хьо, аьнна. ТӀаккха вай вӀаший дукха дезар, вайна юкъе дика бараш хилча, уж дукха безарах Дала ялсмала дугургда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما تحابا رجلان في الله, Даьла духьа ши къонах вӀаший дукха везарг ма вац, إلا كان أحبهما إلى الله عز وجل, цу шиннех Далла дукхагӀа везар малагӀа ва? أشدهما حبا لصاحبه, ший бусалба вешта чӀоагӀагӀа везар, дукхагӀа везар, из Далла дукхагӀа веза шоана, йоах. Хьал хье Далла везийта хьо ловш вале, хьай бусалба воша веза везаш ма вац хьо, хьона чӀоагӀагӀа мел веза, Далла чӀоагӀагӀа дукхагӀа веза хьо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله, ворхӀ ва шоана Дала ший Ӏаршан Ӏин кӀал соцавергволаш, يوم لا ظل إلا ظله, Даьла Ӏаршан Ӏи мара доацача дийнахьа. فذكر منهم, царех хьоахавир цо, малагӀа ва уж: ورجلان تحابا في الله, Даьла духьа вӀашагӀкхийтта болаш, дукха безаш. اجتمعا عليه وتفرقا عليه, Даьла духьа вӀашагӀкхеташ, Даьла духьа дукха безаш, иштта дӀай-хьай къоасташ болаш, из, иштта болаш бола нах, аьнна, цу Ӏаршан Ӏин кӀал совцаргба, аьнна, Элчано ший хьадисага белгалдаьккхад. Элчано йоах, цӀаькха хьадис аргда вай: ليبعثن الله أقواما يوم القيامة, къематдийнахьа Дала нах гӀоттаргба, في وجوههم, шоай йоӀамашкахь, النور, лир доагаш, على منابر اللؤلؤ, жовхьарах долаш дола манабираш тӀа хургба уж. يغبطهم الناس ليسوا بأنبياء ولا شهداء. Пайхамараш хургбац уж, гӀазота байнараш хургбац уж. Иштта чӀоагӀа лир доагаш хургба уж. فجثا أعرابي على ركبتيه. Пайхамара уж нах хьоахабича, аӀраби волаш вола саг пайхамара шин голинга юххе хьатӀавена хьахьаьрчар из пайхамарах. فقال: يا رسول الله, аьлар цо, حليهم لنا, малаш ба уж Ӏа бувцаш бола нах? Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа лир доагаш махьшаре манабираш тӀа хургбараш, аьнна. نعرفهم, уж бовза тхона, белгалбаха тхона уж, аьнна. قال, Элчано аьлар: هم, уж ба шоана, المتحابون في الله, Даьла духьа вӀаший дукха безаш болаш, من قبائل شتى وبلاد شتى, баш-баш тайпах болаш, баш-баш юрташкара болаш, يجتمعون, гуллуш болаш, على ذكر الله, Даьла хьоахавара тӀа, يذكرونه, из Даьла хьехавеш бола нах, уж ба шоана уж, аьнна, Элчано белгалбаьхар. Дала царех долда вай. Дала вӀаший дукха дезар лолда вайна. Ламаз ха эттай вай, тоба кердадаьккха кхайкадергда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ воацар а мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехке ваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро йоах: مثل المؤمنين, иман диллача наьха куц, في توادهم, уж вӀаший дукха безаргахь, وتراحمهم, уж вӀаший къахетаме хиларгахь, وتعاطفهم, уж вӀаший къахеташ, вӀаший хьожаш хиларгахь, مثل الجسد الواحد, цхьан дегӀах тара ба шоана уж. إذا اشتكى منه, цунах, Ӏузвун цхьа маьже ца могаш хилча хьа дегӀах, تداعى له سائر الجسد, юхе диса мел долаш дола дегӀага дӀакхоач, بالسهر والحمى, из цунна дарба де гӀерташ, саготонца, лазарца кхыдола дегӀага дӀакхачарах тара, иштта ба шоана, цхьан дегӀах тара ба шоана бусалба нах. МоллагӀа цхьаннега лазар кхаьча, цхьаннега хало кхаьчача, кхычарга из дӀакхоачаш. Дала Къуръан тӀа йоах: إنما المؤمنون, иман дилла нах, إخوة, вежарий ба шоана. Дала Къуръан тӀа цхьаькханахьа йоах вайга: واعتصموا بحبل الله جميعا, дерригаш Даьла динах холта лелаш, ولا تفرقوا, къеста ма къесталаш, йоах. Элчано йоах ший хьадисагахь: المؤمن للمؤمن, иман дилла саг иман диллача сага, كالبنيان, егӀа йолча хӀамах тара я хьона, يشد بعضه بعضا, цхьан дакъо шоллагӀа дола дакъа чӀоагӀа деш хул-кх, масала, пен, лардас кирпиш чӀоагӀа еш, тӀаккха шел чӀоагӀа еш, иштта из пен цхьан дакъо шоллагӀа дола дакъа чӀоагӀа деш, из хиларах тара, иштта ба хьона бусалба нах, цхьанне вожа чӀоагӀа веш. Дала Къуръан тӀа йоах вайга: ولا تنازعوا, вӀаший халахетаре, вӀаший цатоаме ма дуллаш, فتفشلوا وتذهب ريحكم, шо эгӀе нагахь санна, шун низ дӀабабба шоана, кӀалдусаргда шо, واصبروا, сабаре хилалаш, إن الله, лакха вола Даьла, مع الصابرين, сабар дечарца цхьана ва. فالمسلمون, бусалба нах, بمجموعهم, берригаш уж бусалба нах сен тара ба, كشخص واحد, цхьан дегӀах тара ба хьона уж. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من لم يهتم بأمر المسلمين, бусалба наьха балхаца бала боацаш вола саг, فليس منهم, царех вац хьона из, аьннад Элчано. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Цхьаькханахьа вай пайхамаро йоах вайга, صلى الله عليه وسلم: لن تدخلوا الجنة, ялсмале дӀачудаххане дӀачухургда шо, حتى تؤمنوا, оаш иман диллалца. ولن تؤمنوا, иман диллане иман дилла ма дац шо, حتى تحابوا, шо вӀаший дукха деззалца. ЯӀни цун маӀан фуд: لا يتحقق إيمانكم, шун иман хьакъ хинна, бакъ хинна хьаоттац шоана, إلا إذا أحب بعضكم بعضا, цхьачарна вожаш дукха беззалца, вӀаший дукха безаш хиллалца. Дала хьайоагӀаш йолча езача хана хьурмат духьа вӀаший дукха дезар, вӀаший тешаме хилар, вӀаший къахетаме хилар Дала рузкъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.